Bayanu anna taubat idza ijtama'at syara'ituha fahiya maqbulah la muhalata. Taubat apabila beumeusapat syarat ilée, barô geuteurimong. Ha? Beusép syarat-syarat taubat. Ha. I'lam, ketahuilah bahwa sungguh ata, apabila kamu pahami akan makna geuteurimong, hana kamu ragu lé bahwa sungguh tieb-tieb taubat sah ianya taubat, maka tidak boleh tidak bahwa sungguh tieb-tieb taubat nyang sah ianya, bahwa sungguh tieb-tieb taubat nyang sah ianya taubat itu, maka tidak boleh tidak. Oh, keunan jeuet sit khabar. Ha, jadi tieb-tieb taubat nyang ka sahih, ka sép syarat. Mana sahih deh ka lagée nyan kan? Bi anis tajma'a syurutuhu deh, ya. Ha, ka sép syarat. Nyan han jeuet han bahwa sungguhnya taubat itu diterima, diterimakan. Jadi meunyoe tapahami peue makna teurimong, kiban cara taubat nyang geuteurimong, taubat nyang ka sah. Peue makna taubat nyang ka sah? Beusép syarat-syarat taubat ilée. Ha. Maka bermula ureuëng nyang memandang dengan nur basirah kepada nur Al-Quran, geuyakini oleh mereka itu bahwa sungguh tieb-tieb até nyang salem, nyang bagus di sisi Allah itu diterimakan lagi nyang dipersiapkan bagi bahwa melihat dengan matanya yang ketinggalan, dengan innya yang ketinggalan kepada zat Allah Ta'ala. Dan geuyakini oleh mereka bahwa sungguh até nyang khuliqa, yang diciptakan akan até, hal keadaan itu salem, sejahtera pada asal. Dan hanya saja dipeulupot akannya até oleh seulamat ngon gara-gara keudè nyang tarhaku, nyang dipeukuto ianya keudè akan mukanya até daripada debu dosa dan supotnya dosa. Jadi, meunyoe até tanyoe gleh, nyan ka pasti geutanyoe geuteurimong lé Allah dan geupeursiapkan untuk bisa takalon zat Allah ngon até nyan. Ya. Seubeuna jih tanyoe brat bak taibadat nyoe gara-gara até kuto. Ha? Lagée tanyoe han ék pajoh makanan gara-gara babah meukayap. Ha? Babah meukayap, babah meugancéng, igoe teuh hana. Maka jih hana mangat makanan nyang tapajoh nyan. Até nyang meukayap meunan cit. Até nyang meukayap hana mangat amal nyan. Amal nyan makanan saban. Jadi, meunyoe tanyoe brat bak tabaca Quran pi geuhon nyan, nyan seubeuna jih até tanyoe ka meukayap. Hah? Man tapi tanyoe kadang-kadang hana tateupeue até droe teuh ka meukayap. Nyan, nyoe pat nyang neupeugah nyan. Jadi, até nyang seubeuna jih watée jeuet asalatan nyan bagus, meucahaya mandum, aneuk miet nyan. Aneuk miet nyan sabe keudroe-droe ipeumaáf, hana mita keusombongan aneuk miet. Ha? Baém paki langsui lakée meuáh aju, hana deundam. Nyan até phon mandum beureuséh. Watée geuciptakan asal até geutanyoe mandum cukôp sempurna, hana nyang meukayap, hana nyang teulheueh igoe bak até meusineuk. Ha. Hanya saja luput akannya oleh seulamat. Pakon dudoe até nyan hana seulamat? Gara-gara na keudè nyang dipeukuto muka até daripada abée desya. Gara-gara ka iduek abée desya, maka jih ka meuvirus até. Dulmah, seupôt desya, ka itôb lé seupôt nyan, maka jih han meucahaya. Nya. Maka jih lam hadis idéh, "Laula yahumuna syayatin ala qulubikum." Seandai jih hana igom droe syaitan di ateueh até kamoe, sunggoh gata akan takalon alam malakut. Deuh alam malakut nyan. Malakut nyan alam malakut nyang hana deuh ngon mata. Ha, azeueb kubu. Malaikat geuék-ék treun nyan, geupeutreun amalan, geupeuék amalan. Nyan keuh alam malakut. Meunyoe nyang deuh ngon mata nyoe kheun alam mulki. Ha, kiban nyang hakikat bunoe nyan, nyan bak teuntang buet geutanyoe ngon buet Allah nyan kiban hakikat. Ha. Jadi, nyang ubé buet watée nyan deuh. Cuman gara-gara ka ditôb lé abée desya, maka hana deuh lé. Lagée ceureumen geutanyoe. Gara-gara ka meuabée, ka meugeuratan, ceureumen nyan ka keuh watée taloh droe han deuh lé. Droe teuh mantong hana deuh. Nah. Wa dhulmah. Wa alimu, dan lé ureuëng nyang punya basirah meunoe geuyakini bahwa sungguh apui peunyesalan, peunyesalan nyan lagée apui, itu membakar ia akan demikian debu. Nyang tukang peugleh debu nyang keuh nadam, taubat. Ha, taubat daripada dosa nyang keuh nyan tukang peupuléh kayab, kayab até. Tukang peupuléh kayab até nyang keuh taubat. Ngon peue tapeupuléh kayab lam até nyan? Taubat. Ha, tataubat keu Allah. Sena dosa di nyang ka meukayab até teuh. Tapi meunyoe kayab nyan hana tapeugleh-peugleh, nyan sapeue tamangat ibadat nyoe. Maka jih, meunyoe ureuëng nyang ka toe ngon Allah, tadeungoe teuh geuseumayang siribée rakaat. Hai tabayang nyan, ayo siribée rakaat, 100 rakaat ka biasa nyan, sigohlom geujak u keudè ka 100 rakaat. Hai tabayang. Ha, pakon hai tabayang lé geutanyoe? Nyang keuh lagée ta-eu ureuëng pajoh sie kaméng saboh bangkong. Hana meukayab geuh peue hai ék man. Ék gob pajoh sabe. Nyoe barô dua krek ka hase keueung bacut ka hanjeuet meukayab. Alah, sai ka lheueh dua krek mantong ka jeuet meukayab até. Ha? Ha, jadi hana hireuen tanyoe seubeuna jih. Meunyoe ureuëng nyang ka gleh até hana hireuen geupajoh, nyang geupajoh kuah that jai hana hireuen. Nyang keuh nyan ureuëng nyang ibadat teuga that hana hireuen teuh. Kareuna até geuh nyang ka gleh. Ha. Igoe geugoe di tanyoe ka reuloh igoe sineuk-neuk, hana mangat lom tapajoh makanan. Nyang keuh nyan toh nyang bisa menghilangkan, membakar debu dosa nyan, nyang keuh taubat. Ha, taubat lé, asai ka na salah taubat. Dan bahwa sungguh cahaya kebaikan itu yamhu, bisa menghapus ia daripada wajah até akan supot keburukan. Nah, jadi até geutanyoe ngon gara-gara dosa supot, itôb cahaya. Lagée kaca ceureumen meunoe, gara-gara meuabée itôb cahaya. Maka nyang tukang peugleh nyang keuh keubaikan. Maka jih lheueh taubat beuna peubuet keubaikan. Hah? Lheueh taubat beuna peubuet keubaikan. Untuk peukilat basa geutanyoe nyan. Peukilat lom ceureumen nyang ka na. Hah? Dan bahwa sungguh pekerjaan tidak sanggup bagi supot, hana keukuatan bagi supot maksiat beuseurta na cahaya hasanah. Talo nyan keuburukan nyan. Asai na cahaya keubaikan, dihapus saja nyan nyang keuburukan nyan. Jadi cahaya hasanah nyan tinggi nyan keutimbang deungon supot dosa. Ha. Hana sanggob, ha. Sebagaimana hana sanggob supot malam, keulam malam beuseurta na cahaya uroe. Talo ju malam asai ka cahaya uroe. Maka jih lé syaitan nyan hai bi peubuet ibadat tanyoe mangat bék na cahaya. Mangat bék na cahaya, dihalang-halang tanyoe. Ha. Hai tapeubuet keubaikan nyan. Ha. Dan sebagaimana barang hana keukailah kotoran daripada kalang, meukeudö daripada kalang beuseurta putéh sabon. Ha, empat contoh nyan. Sebagaimana apabila kalang nyan han tinggai lé watée ka taboh sabon jih. Ipeupho kalang, meunan cit han keukai lé dosa beuseurta cahaya taubat, istighfar dan nadam. Nyang keuh nyan maka jih lheueh seumbahyang tanyoe geuyue istighfar. Ha. Baca astagfirullah meusireutôh goe siuroe simalam. Ha, supaya keu peukon, karena dosa nyoe hana tuwoe-tuwoe, nyang pulom dosa tingkat ibadah meunoe, tuwoe keupada Allah. Kecuali bahwa, ya, nalah seseorang perlindungan dengan Allah sungguh ka dipeurusak oleh dosa akan jirim hati karena ka le that. Nah, naudzubillah. Baru hana pat peurbaiki lé apabila até nyoe ka rusak. Kon seukeudar meukayap, Teungku. Meunyoe meukayap na pat tapeupuléh. Ha? Nyoe sina ubat, nyoe hana lé. Naudzubillah teuh. Ya, nyan adak beurangkapeue tapeutamong, hai tamong lé. Ya. Meunyoe masalah ija, kon gara-gara kuto ngon kalang. Ha, ka beukah ija. Kiban neuboh sabon lom. Ha? Ka reuloh ka teupriek-priek. Nyan meunyoe até ka teupriek-priek ngon dosa, nyan hana pat tapeuubat lé. Kanker meunyoe peunyakét kon lé kayam, kanker, ka ipajoh asoe, ha? Ha. Naudzubillah. Nyan meunyoe ka lagée nyan, nyan baru hana lé. Sebagaimana neukheun lé Allah Taala. Nyan na haba Allah dalam Al-Qur'an keu ureuëng kafir. "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Tidak, tetapi ran ka berkeratan di ateueh mereka itu barang nyang na lah mereka itu dikerjakan. Ka treb that ipeubuet maksiat. Ha? Ka meugeuratan, ka keunong kanker kronis, ha? Kanker berbahaya, ya. Ka abéh, até hana pat peuubat lé. Ha. Atau ayat nyang laén, "Taba'allahu ala qulubihim," ka geucab lé Allah di ateueh até mereka itu. Dan bermula demikian pada hak ureuëng kafé dan pada hak ureuëng munafék. Nyan nyang ka reuloh nyan bak kafé dan munafék. Adapun ureuëng Islam, fala, hana troh tingkat nyan. Asai na iman mantong lam dada, nyan até mantong kokoh jih. Ha? Meunyoe le that peunyakét ka keuh payah le that ubat. "Lau alimtumul khataya hatta tablugha sama, summa nadimtum lataballahu alaikum." Jikalau kamu ketahui, kamu amal, jikalau kamu amal, kamu kerjakan akan ubena kesalahan sehingga sampai ia ke langit. Tapeubuet kesalahan watée tasuson troh langét, dubnan le. Kemudian gata bertaubat, sungguh geuteurimong taubat lé Allah di atas kamu. Ha. Maka rezeki that meunyoe geutanyoe, yaitu mantong na keuseumpatan, meunyoe mantong na iman lam dada, pasti, ya. Ya, pasti Allah akan geuseulamat tanyoe, ha. Ya. Meunyoe tatem taubat, pasti Allah akan geuteurimong taubat. Peue tabaca lom? Peuhabéh ju. Bayanu ma, geupeunyata barang nyang daripadanya barang itu taubat. Peue pat-pat nyang jeuet tataubat, peue-peue dosa nyang geuyue taubat. Dianya barangnya itu dosa seluruhnya. Peue nyang rayeuk-rayeuk mantong tataubat, nyang ubeuh-ubeuh hana payah. Ha. Sungguh ka gata ketahui akan demikian pada barang nyang ka terdahululah sebutnya pada sifeuet-sifeuet nyang tercela, dan barang nyang terjadi ianya barang daripadanya sifeuet tercela daripada amal. Watée ka lheueh geupeugah likot, keusimpulan jih putra, fat taubat, maka bermula taubat itu daripada dosa rayeuk dan dosa ubeuet sekalian. Ya. Beuh dosa rayeuk, beuh dosa ubeuet, wajéb taubat. Wa qad qila, dan sungguh dikatakan, hana ubeuet beserta berkekalan dan hana rayeuk beserta istighfar. Ha. Meunyoe buet dosa ubeuet hana tataubat, sabe-sabe ju tapeubuet, hana kira ubeuet nyan. Ha? Ma ureuëng nyoe kheun jeuet keu dosa rayeuk, man nyan bahasa tanyoe ka habéh. Ha. Hana keu ubeuet, man ho takheun man rayeuk ju, pi bék tapeudamong lam dosa rayeuk cit. Ha? Hana kheun ubeuet meunyoe mantong tanyoe teutab di ateueh dosa hana tataubat, dan gadôh rayeuk-rayeuk meunyoe na taistighfar. Maka apabila ka gata teupeue demikian, Maka ketahuilah bahwa sungguh barang nyang takluk dengannya barang oleh hak ureuëng laén hana sah taubat daripadanya barang, keucuali deungon tajak tahkim, tajak seurahnya barang dan tajak seurah urusan keupadanya, yaitu ureuëng laén. Ya, meunyoe geutanyoe tataubat nyang berhubungan deungon hak Allah jeuet, meunyoe berhubungan ngon ureuëng laén, nyoe nyang bahaya that. Ya, nyoe hase ju beurangkaho nyan. Meunyoe gohlom tajak lakée meuáh, contoh lakée kisas, na tapoh gob, mazlum, tazalimi gob, tacu hareuta gob, tasakiti gob, anwa'il ghurama, na hal-hal nyang menyangkut deungon bayar membayar, tamutang bak gob. Nyan hana mudah-mudah ju taubat keu Allah. Nyan payah lakée idin. Haddil qadzfi, na tatudoh gob. Ya, bermula ini bagi siman nyang reuncana taubat, dan siman nyang diteugah ia nyaman daripada taubat, maka jalan untuk terlepas ikatan berkekalan daripada hatinya, bahwa an nukhawwifuhu, bahwa geutanyoe takuti akannya, geutanyoe peutakot akannya dengan barang nyang warid daripada ayat dan hadis pada hal-hal ureuëng nyang berdosa. Kiban cara ureuëng mangat lam até geuhnyan bék berkekalan keupada taubat. Nyang keu nyan tamita ayat-ayat atau hadis-hadis nyang geuseubutkan teuntang hal-hal ureuëng nyang berdosa. Dan geutanyoe seubut akannya barang deungon hal siman nyang maté di ateueh pasék. Kiban cara, nyoe ka cara dakwah, kiban cara ureuëng mangat geutem taubat, mangat na jalan mangat terlepas daripada berkekalan dosa. Tapi ya, hal-hal watée maté ureuëng di ateueh pasék, taswif, maté ureuëng nyang geutunda-tunda taubat, akhé jih ka maté. Nyan le dum cerita-cerita ayat-ayat dan hadis sigohlom bertaubat, wa uqubatihi, dan hal taseubut lom akan ikab-ikab ureuëng nyan. Maka hendak kami nyatakan baginya seseorang bahwa sungguh ukubah, siksaan ureuëng nyang peubuet desya terkadang-kadang bersegera dalam dunia. Kadang-kadang hana payah preh uroe akhirat. Gara-gara desya nyan kadang donya kon ju ka geubi balasan. Hatta innahu in kana amyun an uqubatil akhirat, fala'allahu ayyakhafal khidlan fid dunya. Sehingga bahwa sungguh pekerjaan jika ada seseorang itu buta daripada siksaan akhirat, ha, kadang-kadang siksaan akhirat nyoe hana peduli, sabab ata treb mantong watée kira. Hana pernah taeu kadang-kadang. Ya, enteng urusan akhirat bagi tanyoe, enteng kadang-kadang. Amal akhirat enteng kadang-kadang. Sabab pakon? Hana langsung berfungsi. Maksudnya cukup jai pahala. Ha, pahala le, hana gét jih. Ya, maksudnya cukup jai péng, ya, berharga bacut. Na jeuet tapakée ju uroe nyoe. Ha. Tapi paleng kureueng nyang keu beutakot mantong hina lam donya. Ya, jadi meunyoe ata akhirat han item tamong tanyoe sabab ata treb mantong nyan ata gohlom teujadi dan hana pernah takalon, nyang keu nyoe teuntang keuhinaan tanyoe ngon gara-gara desya lam donya. Ya. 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 Jadi, meunyoe dari nyang ka geutuléh nyoe, barang nyang meunyangkot deungon hak ureuëng laén hana jalan lé keuluar, keucuali deungon tahkim dan tafwid. Ha. Cuman lam huköm kitab nyang laén geutuléh nyan kan, sidroe ureuëng nyang na nyang meuikat ngon ureuëng laén hana mungken. Nyoe ata hana mungken, hana itamong lam hasar, nyoe ka hasar idhafi keuh kan. Hasar idhafi keuh hana mandum afrad. Ha. Jadi, ideh neupeugah lagée nyan, geuyue meuseudeukah beuleu péng nyan jeuet keu amalan gobnyan, Nyang kira-kira singoh uroe akhirat gobnyan kan putôh cit keu amalan nyan nyang geutem peujih keupada geutanyoe. Teumasok idéh harta nyang ka dha'i, nyang hana mungken nyan geupeugah. Ya, nyang geuyue jok keupada teumpat-teumpat nyang umum. Ha? Ya, jadi geuyue meuseudeukah keupada teumpat nyang umum, geuyue niet pahala keu gobnyan. Masjid ureuëng gasien, hana peue nyan, meunyoe hana lé ahli waréh. Meunyoe na ahli waréh, geuyue seurahkan keu ahli waréh. Nyan huköm lam kitab meunan. Ha, jadi harta nyang hana mungken. Harta nyang hana mungken lé, hana tatuho lé pulang, geuyue meuseudeukah bak teumpat umum, ha, keumudian pahala nyan tahadiah keu gobnyan deungon seukira-kira singoh, sabab keuna hisab kan. Ha, jadi geuteurimong amalan nyan geutem meu'ah geutanyoe uroe akhirat. Nabi Daud kan padum-padum goe geulakée meu'ah bak Uria nyan. Ha? Ha. Akhé jih geuteurimong taubat lé Allah. Ha? Ya. Nyang hak rhoi dalam huköm tanyoe geuyue seurah droe teuh untuk kisas, man bak nanggroe geutanyoe hana beurlaku, hana beurlaku kisas. Ya. Hal nyan idéh jeuet sama deungon ureuëng geupeumeu'ah daripada kisas. Peumbunohan-peumbunohan inoe kan ureuëng hana lé cok kisas kan, ka dialihkan keu nyang laén. Meunyoe mai teurimong lé keuluwarga jeuet, hai ladôm ureuëng hana teupeue huköm jih ubé buet. Adak lakée jih hai bi cit. Man nyoe tapeugah nyan bak nanggroe nyang hana beurlaku ata nyan, ha. Jadi, amalan-amalan laén nyang seimbang memang nyan kan ta hitungan rayeuk jih mantong, kon hitungan nyang seimbang that. Nyan kan peumbunohan nyan kan dosa rayeuk, ha? Ha. Idéh ju lagée ukoran ureuëng hana jak, ureuëng nyang beuseutuboh ngon ureuëng inong sangat hé, ha? Ureuëng nyang hana jak Jumat, ka meunan ka? Meunyoe tabeuseutuboh deungon ureuëng inong nyang gohlom manoe puntông hé, 1 dinar idéh. Meunyoe gohlom puntông ka tabeuseutuboh, 2 dinar. Nyan keuh nyang kadar-kadar nyang kira-kira keburukan nyoe, kebaikan ék dihapus kebaikan. Bèk meuseudeukah bak lampu mirah 2 ribèe, ya. Nasi. Nyang meunan tan kira-kira.